Guys, welcome back ya. Kita mau interview mas-mas ini ya, pengamen ini ya, pengamen bangsat ya. Kita akan mencari sesuatu dari pengamen ini ya. Kita tunggu saja. Ya, ini dengan Mas Mas siapa ya, Mas? Mas Friendly S. Ya, di sini mau ngapain, Mas? Ceritanya, Mas. Ya, saya tadinya mau ngamen, ya dicegat sama Mas. Masnya Mas ngapain ikat saya? Di sini saya mau bertanya ya sama Mas ya. Oh ya, tanya apa Mas? Ya, itu saya mau. Lah, Masnya di sini posisinya mau ngamen apa mau ke jalan-jalan, Mas? Ya, tadinya mau ngamen, tapi pas teman-temannya ini loh, teman-teman ini. Oh, ini teman-teman. Bangsat kau. Ya, teman ini. Oh ya, terus. Mau ngajakin nonton bal di Desa Losari di lapangan ya. Kalau final biasanya, sekarang. Biasanya Mas ngamennya di mana, Mas? Nani? Tadi saya mau niat ngamennya ke Desa Simbang, langsung labas Ke terus Parang. ke Pandak, Tenalum lah, Oh, daerah ya. situ. Ya biasanya. Yang agak sepi anak-anak pemuda. Oh ya, banyak. Perawannya ya mas? Ya itulah mas saya. Oh ini mas, Biasanya mas pengamen penghasilannya yang kemarin di pasar manis itu. Iya itu. Biasanya ini lagunya apa itu? Lah di Lagu sini apa maksudnya mas? itu penghasilannya berapa, Mas, di sini, Mas? Ya alhamdulillah nyampe 100 perharinya, udah bersih, udah makan udah bersih. buat beli rokok. Kalau udah saya mau nyampe. request gimana, Mas? Oh ya nggak apa-apa, mau request lagu apa mas? Kalau saat kalian request berapa, Mas? Kalau sama mas gratis aja nggak apa-apa lah. 10.000 mau, Mas? Oh ya nggak apa-apa ya, makasih mas. Ya, Ya, ya. 10.000 ya, Mas. Ya, Oh, iya, lagunya makasih, Mas. terserah Anda, Mas. Ya, langsung Oke, saja, siap. Mas. Sambil duduk ya mas. Jangan duduk di situ, ada pacaran itu. Nggak apa-apa mas. Oh ya. Katamu cintaku berlebihan, cemburu. Kira aku yang ngamen apa tak tadi aku? beralasan, Woi, gila suaranya bagus sekali, guys. membuat diriku tak nyaman. Maafkan aku sayang, aku takut kehilangan dirimu. Aku takut kehilanganmu. Aku takut kehilangan cintamu. Aku takut hidup tanpa dirimu. Aku tak akan bisa, aku yang bisa gila bila kau pergi meninggalkanku. Katamu cintaku berlebihan. Ternyata pengamen